Tha kan petu kan biami Pathian min then than tha ko seh. Amen. Da tete khan hi ka duh tuk ko na tein hall khi ka thiam tuk lo caah khan si i kan hmun lei kan chim ciang bat i ka atan ka pin lo nak kha ruah zia kha ka thiam ko u ti kha hmasa bik ah nawl kan duh. Cun kan hnu zarh ah khan kan secretary pa nih phone a rak ka chawn i Pfizer cu nangmah nih thazaang peknak bia na kan chim lai tiah ka ti i amah nih a rak ka chim cang caah khan ka ra i tuzan ka hmun ka rak phanh tikah tuzan caan ah thawngṭha bia kan chimtu ding hi kan nu le kan pa hi Kawlram lei in a rami an si tiah khan tete khan lo i keimah chim lo in anmah tu nih khan caan kha a sau deuh in an la ding kha ka duh ko na tein amah nih kan secretary pa nih kan kan chim lai ka ti caang i keimah zong nih tlawmpal cu chim ding in ka ra caan caah khan tlawmpal te ka chim thiam lo in tlawmpal te vun chim ka duh ti kha vun chim rih ka duh i cun keimah hi kan ni ka pawl le a ummi kan si tiah khan zan fatin tein kan ra ral duh ko natein keimah hi tlawmpal te meisen kan va duhmi cu keimah hi kan hnu lei Pathian dawtnak ka rak theih hlan ah cun kan hnu lei kan chim ciang bantuk i zu ah le kemsang ah a rak um tawnmi ka si. Natein Pathian dawtnak ka theih hnu ahcun Pathian nih a rian a ka khin i keimah hi kanmah Mara mino lei ah secretary a ṭuanmi ka si. Zeihmanh ka thiam lo, ca zong ka thiam lo, hall zong ka thiam lo buin Pathian nih ṭuan ding nih a ka sian caah khan thong hi 17 ah khan secretary ka ṭuan i 18 ah hi secretary ka ṭuan rih. I cucaah khan mino hruaitu rian tleitu kan si ve tiah khan kan caan kha kan tuah dingmi kha tam a tam tuk ve in mah caah khan zan fatin tein kan ra kho lomi kha si ti kha tlawmpal vun langhter ka duh i cun kan hnulei kha kan secretary pa nih a ka chimmi cu Laimi lo hi atu chung cu kan tha a der ti bantuk khin kan um i mi zong aa pummi zong kan tlam ngai ti kha a rak ka chim i mah a rak ka chim lio ah ka lungthin ah a ummi cu tuzan caan ah hin thazaang pe kan duh hna kan duh. Cucu zeidah si ti ahcun mah Laimi no pumnak Pathian thangṭhatnak ah kan rami hi pakhatnak ah kan hawinu kan hawipa aa pum ruah ah a ra pummi kan si lo kan si lo ding hi kan som kan duh. Kan hawinu kan hawipa aa pum ruangah a ra pummi kan si sual ahcun kan hawinu kan hawipa aa ra pum duh ti lo ahcun kanmah zong kan pum kho ve ti lai lo. Cucaah kha mi an ni pum ruangah a pummi si loin kanmah kan lungthin ah Pathian thangṭhat in ka kal ti lungput ngei bu tein rami kan sin ding hi som kan duh. Cucaah Pathian kan thangṭhat lai ti i ti rua bu tein a rami kan si ahcun mi an tlawm zongah an tam zongah ti kan thangṭhat kho ko lai. Siloah asilo i mi an mi ruangah a rami kan si sual ahcun mi an tlawm ti ah khan kan tha chia cang ko lai. Cucaah kan rat rami hi Pathian kan thangṭhat timi lungput ngei buin a rami si usih ti kha vun chim ka duh i cun Pathian kan thangṭhatmi hi a tlak a si lo. A tlak si hrimhrim lo. Kanmah hi ka pawng lei i a rami kan si tiah khin an ka u kan u le nih ka pawng lei an ra i phaisa tampi ti buin a rami an si tiin lulungnak bia ka chim lengmang. Kanmah ca hi zei kan ti lama a khung kau a khung kau tu si van vanchian a salo lam hra le kan um kan um mi khi a khun kong si. Zeicahtiah ti ahcun tlawmpal tete khan ka duhmi cu keimah hi ka hawile hi ngakchia te lawng si. Ka hawile a ngan diomi pawl rian a ṭuan khomi khi cu punghman an an rak pung kho lo. Punghman an rak ka zul khomi cu ngakchia te rian a ṭuan lo ri lomi an si. Mah caah khan kan rak mi kha grape siseh motor luxury te hna ka ti ai mah kha phaisa ngei lo. Keimah lawng in ka tuah i kan ra i fan 20 hrawng si kan kir fan 20 hrawng si. Luxury lawng si loin ngakchia ten si tiah khan a ei ti hna ka dang rih hna. Zan khat ah zan khat ah hin 50 hrawng ka dih ti na si. Thlakhat ah zan li um i thlakhat chungah cun zan hnih ka dih ti na si. Cu zan hi ka timi kha ka chim duhmi cu ka dang hna i mati ka timi ka timi kha ka chim duhmi si loin Pathian nih a philh lo. Pathian Pathian caah Pathian khua le ram caah le Pathian thangṭhatnak ding caah kan ngeihmi chawlem ah va kan ni siangmi a lak a si hrimhrim lo. Pathian nih a ṭha i keimah ka rianṭuan ah ka rianṭuanmi hi kan ni kha lak hai zakhat si kan ni hlo cu ni ni kha zakhat si ka boss pa nih a caan caan ah zar khat ah ni khat hi sap a ka pe tawn. Sap a ka pemi ka ṭuan ahcun ni khat ah zanga hong ka hmu. Pathian thluachuah ah hi hi ka boss pa nih a rak ka pe hmasa lio ah khan cun ka theithiam lo. Zei ruangah mah thluachuah ka pe ti ka fiang lo. Ka ruah ṭhan ka ruah ṭhan tikah Laimi no pumnak ah ka va kal i 50 ka dihmi te kha Pathian cu a lezang a lezah i a cham ṭhantu Pathian si. Hallelujah. Cucaah keimah cu zarkhat ah 50 ka dih. Pathian nih cu zarkhat ah 500 ka pe. Pathian min thangṭhat si ko seh. Cucaah tuzan caan ah hi thazaang pe kan duhmi cu Pathian caah hi kan thiam le thiam lo ka cung ko selaw Pathian caah kan can kan pekmi Pathian caah kan ngeihmi chaw le va kan pe siangmi hi an lat a si hrimhrim lo. Ni nikhat cu Pathian nih a liza in changtu Pathian si. Cucaah nifatin kan nunnak ah kan phil lo ding tuzan caan ah tlawmpal thazaang pe kan duhmi cu na hawinu na hawipa aa rak pum lo zongah nangmah nangmah lawng i rak um ko na ti nangmah lawng nih thluachuah na co lai mah cu si ko a fiang tuk ko ti mah cu si ko na hawilu na hawipa kha zoh hlah mi an tam le tam lo kha zoh hlah law nangmah lawng i mi an um lo zongah te ka hi um upa pawl cu an um ko la cu a fiang ko nangmah lawng nih ra ko nangmah lawng le upa pawl lawng nih nan than ko lai nangmah lawng nih kha thluachuah nan co ko lai cu cucaah kha nifatin kan nunnak ah hin Pathian caah kan pen siangmi le Pathian caah kan can kan kan can ṭha kan pekmi hi tuzan zong inn ah um i ti inn ah Facebook te hna zoh in aa nuam tuk ve ko cu. Natein mah vialte hna mah vialte kha hmuhchih in ka hmun nan ra rami hi kan ra rami hi Pathian nih hmailei caah caan ṭha a kan pek ṭhan na ding caah a si ti kha tuzan caan ah tlawmpal te a tam deuh cu vun chim zong ka duh ka duh ko natein ka chimmi zong kha ka holh kha ka har tuk caah khan tampi ka chim rih ti lai lo. Tuzan caan ah thangṭha ka chim duh tu dingmi zong hi kan nu le kan pa hi khual Kawlram i a rak phanmi an si tiah khan anmah tu nih kha caan kha sau lio run la hna selaw tuzan caan ah tlawmpal te thaza pe kan i pemi le tete kan i khanmi hi tuzan caan ah ka hmuh a rami kan lila caah Pathian nih thal thluachuah kan pek piak ko seh. Amen. Amen.